18 November, first reading, 2 Maccabees chapter 6, verses 18 to 31. Latpy, Elijah kachap khang rui theymei. Chakhwang champouh hakloumei kariak latdanv nchamloumeipu gandai kazanc Elijah twmeipu nai khwan e. Mipu ti hei guakzanc namna kamuang phek nga phalou the. Kum e tiki kamei hei kumhmei zakmei khang suang theymei kahaw e. Kumna kamei pingmei mak ge. Meic nunc hu khou bauna nsu ganv padat the. Kaniw panty amanmei nganvna mi kummei nthan makmei puat tu mak ge. Ravkheng bam khou zausin bammeipu ta Elijah ta thei diangmei champan akhat khwan e. Kumlapui zaeng rui kata zay nthei patna nthiam the. Mi zanc hei kariak rui nuhloumei zanc de, guakzanc ramh e. Ravguangc lou kanmei zanc tumei kumna tu tho. Kum e thei nang ta theymei khou rui guduaklou puni the. Kum e tiki Elijah ta kalungning ding the. Kamei kapy puang the. Kapanty hei samei lat piu nthuina Ravguangc thanmei latdanv piu guang the. Kum thena kamei rui sa e, ata mi bam khou ntaw swluai tho. Mi kummei nchumh makmei taanv hei thu ai kumhmei gandai khang biu mak ge. Ai tingkum 900 tangc lana ai lwmmei mpat the twna chabuanmei mpeyna rui ning puni. Ai asan ringclak tu kha. Mi zanc hei tupui thiak swlou ti thei adih kammei zakmei khatni zausimei cho. Khatni chabuan nunc guay ta chaengzay nkilou gay puni. Ntaw khang swna thu ai duak nuh de. Kum e tiki thei puni, ringc puni. Ai ngampri rimei Ravguangc khou thu duak ngam mak ge. Ai ntaw bauna theiclou e thei ai apanty saeng nga lungc khang biu e twmei lian puni. Chabuan nunc rui lungning tiipatna khatni neihlana nthanmei latdanv khang theiclou khang mi hei rui mi lian puni. Ai mi lat guay hei salou tangcpui le kata tirey khang tat pat kan the. Kumna asat makmei hu khou kata nzianna samei nunc tei ntaw thu kata nuh mak thau the. Kalam thu kamei hei mbamei lat sa kumcna sa the. Kata thei khang bai bammei ganv khou tei kamei rui kalang kau pat the. Kaipouc khou nthanmei ningting guay nai e. Hei di ryanrana theymei khou rui ai pakduak nuh de, twmei kamei thay e. Heina hamhna ai rui neihlana akhang bammei kamei thay e. Kalam thu ai kata ping e. Kumna Elijah thei the. Kum e tiki kamei hei di bauna theicloumei hymdaihmei tuang pary cham chabuan nunc na ramhna zat guayna ningtow khwan e. Mi hei Ravguangc lat re.